тилим, джаным, тиним, сенсе дейме джарыкъ кюнюм. Сени бла тизлеп анам меннге беллау айтыучан эд. Озуп баргъан джолоучу да муну эшитип къайтыучан эд. Джаным, тиним, ана тилим. Уллуд сени сюймеклигим, сени бла окъуп, джазып, ачылгъанма кёп затлагъа, салам алып, салам салып, шагъырей болдум кёп халкълагъа. Ана тилим, ёсериксе джаш тёлюню къулачында, мийик кёкге джетериксе миллетинги къууанчында. Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы джамагъат! Хош келигиз, сыйлы миллетим! Бюгюн бизни бек магъаналы кюнюбюздю, къарачай-малкъар тилге аталгъан тюбешиуюбюздю. Былайгъа республикабызны районларындан, шахарларындан школну окъуучулары, ана тилни усталары, ана тилни устазлары келгендиле. Миллет тилибизни къалай билгенибизни, ана тилибизни къалай сюйгенибизни кёргюзтюрге. Къарачай-Алан халкъ бирлешикни башламчылыгъы бла, Къарачай-Черкес Республиканы окъуу министерствосуну болушугъу бла миллетибизни ана тилин, тин байлыгъын, адетин, намысын сакълау аталгъан «Джаным, тиним, ана тилим» деген эришиуню башлайбыз. Сабийлени чеберликлерин кёргюзтюрден алгъа, алагъа хорламла теджей, кесин сёзюн айтса деб, сахнагъа Къарачай-Алан халкъ бирлешикни советни тамадасын Боташланы Сюлейменни чакъырабыз. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы эгечлерим. Аллаху Тагъала быллай кюнлерибизни кёб этсин. Бусагъатлада бизни ведущийибиз айтды нек джыйылгъаныбызны. Аллах тутхан ишибизден къууандырсын. Энди эркинлик берсегиз, джумушну башлагъынча, бизни аллыбызда кетген ахлуларыбызгъа бир дуа этсек, Аллах разы болсун. آمين، آمين. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عنه بحرمة سر سورة الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Амин. Аллах джаннетли этсин барын да, бюгюн кюннге джеталмай къалгъанланы джашауларында къыйынлыкълада, кёчгюнчюлюкде, зарауатлыкъда дунияларына ауушуп кетгенин Аллах джаннетли этсин. Ол да бизни бир къара кюнюбюз, тарихибиз. А бюгюннгю кюнню магъанасы уа олду, багъалы джамагъат. Бусагъатлада эшитдигиз, ана тилим, джаным тилим деб, барыбызны да дыгаласыбыз олду, тилибиз тас болмай, мындан ары да сакъланыб, ёсюб келген тёлю да кесини тилинде, ана тилинде сёлешиб, бир-бирин ол тилде ангылаб, бир-бирин эшитиб, бир-бирине сый бериб джашарча Аллах ол игиликни болсун деб, анга кюрешебиз да. Тилибиз да келеди, адетибиз да, намысыбыз да, къайдам, адабиятыбыз да, маданиятыбыз да, тарихибиз да, не зат да тилибиз бла келеди. Бизни тилден бай тил джокъду, бизни тилден онглу тил джокъду. Ийнаныгъыз, ма бюгюннгю кюнде 28 къралда, миллетде бизни тилибиз ангылашырчады. Бир миллетде джокъду, ма хоншу миллетдеги да, Аллах алагъа да ёмюрлерин узакъ этсин. Бир миллетде джокъду, ма бизнича былай тилин ангыларча да, ангылатырча да. Ол себебден бизни тилибиз, билирге керекбиз тилибизни, сакъларгъа керекбиз тилибизни, ол тилибизде сагъыш этиб, ол тилибизде умутла этиб, ол тилибизде джумушубузну да бардырырча ма алай болургъа керекбиз. Бизни ата-бабаларыбыз алай джашагъанла, алай джашауларын ётдюргенле. Ол себебден ма бюгюннгю кюннге биз джетдик. Бизге Аллах берген тилни биз тас этерге эркинлигибиз да джокъду да, андан уллу гюнах да болмаз, тилибиз тас болса. Аны ангыларыкъла атала, аналалла, атала, аналалла балаларына тилге юретирикле. Юренмеселе, сора ол тилибиз тас болса, миллетибиз да тил бла бирге тас болады. Бизге аны Аллах да кечмез, тап ёсюб келген тёлю да кечмез, бизге артда айтырла, нек юретмегенигиз бизни ана тилибизге деб. Ана тил деб не ючюн айтады? Биз болмасакъ, ана тил деб айтхан бир миллет джокъду. Барында да кимде родной язык дейди, кимде бир тюрлю айталла. Ана тил деб бизде не ючюн айталла? Анадан туугъанды да сабий. Ол туугъан сабий анасы не тилде сёлешиб тебиреди эсе, эмчегин салгъан сагъатда да, къалгъан заманда да, ма ол тилде сабий юренирге керек болады. Ол себебден ма бюгюн бизни этген ишибиз, этген джумушубуз аны ючюндю. Биз бу джумушну «Год педагога-наставника» деб, не ючюн педагога-наставника? Юйюнден сабий чыкъгъандан сора къайры келеди ол? Детсадха келеди, воспитательный школгъа барады, педагоглагъа. Ол себебден педагоглагъа биз сый бериб эте турабыз ма муну. Ала да ол сый берилгенин ангылаб, сабийле бла школлада болсун, башха джерде болсун, билим бергенлери да, окъутханлары, юретгенлери да анга кёре болурча. Не къадар ол педагогларыбыз, устазларыбыз не къадар иги юретселе, кючлю юретселе балаланы, ол къадар ол балаладан ала да кеслери сый алырла, къралдан да сый алырла. И бизден да, бизни джамагъат бирлешигибиз «Къарачай-Алан халкъ» деб, биз да джыл сайын былай бир зат эте турабыз. Бизге да ол да былай бир неме болады, тартхыч дерикме, къалай айтырыкъма, бизге да стимул болады былай бу джумушланы эте турургъа. Не ючюн десегиз, миллетибиз ючюн къайгъырыб этебиз, ансы мени кесиме не керекди? Аллахха шукур, нем да бар, юйдеги да бар, баш да бар, къарачайча да сёлешген да этелле, алай а ёсюб келген тёлюге къайгъыраса да, бу джумушха эс бёлюрге керек боласа. Алайды да, сизге Аллах разы болсун, ма бюгюн джыйылыб келгенигизге. Районладан келгенсиз алайда, айыргъансыз кесигиз алчыланы, къайсы хорлам этгенде, ол хорлам этгенлени алыб келгенсиз. Ма былайда да сизге мен кесими айтырым келеди, ол бери келгенлеге, барыгъызгъа да алчыла болуб, этген джумушларыгъыз былай джарыкъ бетге ётерча, къайдам, махтау къагъытла да алырча, бизден да, Къарачай-Алан халкъдан да бери тохтаб алырча, ол кюннге джетерча сизге Аллах насыб берсин. Аны ючюн джыйылгъанбыз да былайгъа. Сакълайбыз сизден ма ол алчылыкъны барыгъыздан да. Былайгъа келген сабий хаман къайсы бири да, мен биринчи боллукъма деб, кёлюне алай келиб турады. Биринчи да, экинчи да, ючюнчю да, бары да биринчиле сиз. Ма былайгъа келгенле уже биринчилесиз. Келалмагъанла, Хар тюрлю сылтау болгъан этеди келалмагъанлагъа да. Ала да энди джыйылыуда келирча Аллах ол насыб берсин. Сизге Аллахдан тилейме болушлукъ, уялмай, тартынмай, ма былайгъа сахнагъа чыкъгъанлай, эркин юйде къалай къуралыб келген эсегиз, ма алай турмушугъузну бардырырча сизге Аллах насыб берсин. Ма былайда олтургъанла бары да харс урлукъла, къууанныкъла, иги халда ётдюрсек джумушубузну. А джунчугъан зат болса да, аны да тюзетирбиз, анга да болушурбуз. А аланы алыб келген устазлагъа не дерим келеди? Сау болугъуз дерим келеди. Ма аланы юйюгюзню, джумушугъузну да къоюб, ма бери алыб келгенигизге Аллах разы болсун. Ма быллай къууанчлада Аллах кёб тюбешдирсин бизни. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Къууанч бла башлайыкъ. Къарачай-Черкес Республиканы окъуу бла илмудан министрини орунбасарын Атаеваны Лейланы чакъырабыз. Добрый день, уважаемые педагоги, дорогие родители, участники. Сегодня в этом зале, благодаря совместным усилиям организации «Къарачай-Алан халкъ» и Министерства образования и науки Карачаево-Черкесской Республики, собрались на фестиваль карачаевского слова, карачаевской национальной культуры, обычаев и традиций. Вы все, школьники, неравнодушные педагоги, неравнодушные родители, все творчески работающие люди. Хочется подчеркнуть, особенно в год педагога и наставника, сказать слова огромной благодарности всем учителям карачаевского языка и литературы за ваш очень сложный, но бесспорно благородный труд. Язык — это бесценный дар, которым наделён человек, и посредством родного языка слова от каждого детского сердца притягиваются такими невидимыми нитями к тому великому и вечному, имя которому народ, к тайнам его языка, к его культуре, к славе его многочисленных поколений. Он соединяет человеческие души, он соединяет историю с современностью, жизнь наших предков с нашей жизнью. И через родное слово ребёнок становится сыном своего народа. Вот почему воспитывать и творить детство родного языка — это очень ответственная работа. И не зря Константин Дмитриевич Ушинский придавал родному языку воспитательное и познавательное значение. Я хочу закончить выступление цитатой Ушинского: «Не условным звукам только учится ребёнок, изучая родной язык. Он пьёт духовную жизнь и силу родной груди, родного слова». Этот удивительный педагог, родной язык, не только учит многому, он учит удивительно легко, по какому-то недосягаемо облегчённому методу, говорил этот великий педагог. Поэтому хочется вам всем пожелать плодотворной работы, удачи и не останавливаться на достигнутом. Спасибо. Гитче болса да атынгда уллу этген ишлеринг, болур насып къалгъанда, сакълаялсанг тилинги. Сахнагъа Гитче Къарачай районну окъуучуларын чакъырабыз. Ана тилим, ата джуртум, туугъан элим, тыбыр отум, джаугъа къоюп къачмаз чегим, бетин джоюп сатмаз тенгим. Сабийликден ёсген арбаз, къаннга сингген белляу ауаз. Бешигимде ичген сютюм, ёмюрюме ички сюдюм. Чайыр ийис, къочхар мюйюз, ала кийиз, окъа кюйюз, джюрек тилек, Къуран аят, къарнаш билек, эгеч уят. Устазларым берген билим, ауазлары сингнген алим. Сабий дауур, ачыкъ дефтер, ана бауур, хоншу хатер. Тукъум тамгъа, ётген ёмюр, джандан джаннга элтген кёпюр. Къонагъыма кесген къоюм, къууанчыма этген тоюм, джангы юйге кирген келин, джарыкъ кюннге келсин дегин. Алгъыш айтхан сыйлы къартла, кёрден къопхан сыйлы нартла, джелни джетип озгъан атым, джюрегимден джазгъан хатым, тёлюлеге къояр сёзюм, терслигимден тыяр тёзюм. Кюмюш кюзгюм, Минги тауум, джюрюш юлгюм, къарча къауум, кеси этим, таулу миллет, керти бетим, ёзден адет. Ана тилим, ата джуртум, туугъан элим, тыбыр отум. Джаугъа къоюп къачмаз чегим, бетин джоюп сатмаз тенгим. Сабийликден ёсген арбаз, къаннга сингнген биллау ауаз. Бешигимде ичген сютюм, ёмюрюме ички сюдюм. Чайыр ийис, къочхар мюйюз, ала кийиз, окъа кюйюз. Джюрек тилек — Къуран аят, къарнаш билик — эгеч уят. Устазларым берген билим, ауазлары сингнген алим. Тукъум-тамгъа элтген ёмюр, джандан джаннга элтген кёпюр. Къонагъыма кесген къоюм, къууанчыма этген тоюм. Джангы юйге кирген келин, джарыкъ кюннге келсин дедим. Джарыкъ кюннге келсин дедим. Джангы юйге кирген келин, джарыкъ кюннге келсин дедим. Алгъыш айтхан сыйлы къартла, кёрден къопхан сибил нартла. Джелни джетип озгъан атым, джюрегимден джазгъан хатым. Тёлюлеге къояр сёзюм, терслигимден тыяр тёзюм. Кюмюш тюзгюн, Минги тауум, джюрюш юйюм, къарча къауум. Кеси этим таулу миллет, керти бетим ёзген адет. Гитче Къарачайдан. О, Атка, салам алейкум. Кел, олтур. Не этейим, джашым? Къой, сен алай, Инстаграмны бир сен этейим. Не зат? Инстаграм дейсе? Къой, сен алай, бир сен. Къалайса, Атка, не ишлейсе? Не хапар? Ой, сау бол соргъанынга, джашым. Игиме, Аллахха шукур. Ансы бир зат джюрегими къыйнайды. Не къыйнайды джюрегинги, Атка? Джаш тёлюбюз ма бу шайтанлагъа алданып, бизни ашхы адетлерибизни унутуп баргъанларына бир аз джюрегим къыйнайды. Къайсы адетлеге айтаса, Атка? Бир айтчы а, мен да бир тынгылайым. Иги тынгылап тур, унутма. Тиширыуну кёрсенг, тиширыуну кёрсенг, тохтап, кюн ашхы бер. Аны сыйын хар заманда анангы сыйыча кёр. Атагъа, анагъа сыйыннган, аланы намысларын кёрген. Тамадагъа туруп орун берген, аладыла адетле ёмюрден келген. Атлы болуп келе эсенг, тиширыугъа атдан тюшюп, кюн ашхы бер. Сенден тамада бар эсе, излеме, юйде, къошда кесинге тёр. Тамагъым не эсе да къургъакъсыды. Сагъат, Атка, сеннге сусап келтирейим. Сусап берсенг адамгъа, айраннга кёп суу къошма. Не ашыкъсанг да, уллу адамны аллы бла озма. Ангыладынгмы? Ангыладым. Атка, меннге ватсапха сообщение келгенди. Бюгюн дыка ауузда той барды. Кёзюнг къарайды барыргъа. Бар, джашым, барайым. Бар, джашым, бар. Кетди чынгап. Барды мадар джаш тёлюге. Къарачайны адетлерин билирге, адетлени билген юйге берсин Аллах игиликле. Аллах айырмасын тойладан, оюнладан. Биз кёрген къыйынлыкъланы джаш тёлюбюзге кёргюзтмесин. Къайда, джашла, ойначыгъыз. Сиз да бир-иги къарс ойнасагъыз, мен да тепсерме. Ой, Намысны кюзгюсю. Сахнагъа Къарачай шахарны окъуучуларын чакъырабыз. Келигиз, хапар айтайым. Ана, бу къашыкъ бла не этерикбиз? Ол къашыкъ бла, джашым, бал ашарыкъбыз, татлы бал, Минги тауну тюбюнде торталайдан джыйылгъан балны ашарыкъбыз. Бал Кавказда, къашыкъ мында. Алай некди? Анам, сабийле ёлмейдиле мында. Ёлюк тюлсе, джашым, ёлюк тюлсе, сабийле ёлмейдиле. Мында ёлюк тюлме? Ёлюк тюлсе. Джашым, джашым, къарнашчыгъым, джашым, къарнашчыгъым. Къарнашчыгъым. Аз джашасам да, кёб затны кёрдюм. Башымдан кёб затны ётдюрдюм. Аджалым джетмей къалды, кесим бу кюннге дери джашадым. Сабийлигимде ойнаб ёсген элим, къоюндан къоюннга ёсдюм. Тынчлыкъда, рахатлыкъда джашлыгъыма обушуу болду. Ата болушлукъ, къарнаш болушлукъ джетмей, ичимде къалды тилегим. Мен сюеме Къарачайны. Биз джашайбыз, биз айныйбыз, тилибиз айныйды, миллетим джашайды, адебим сакъланады. Джашна, Къарачай! Ата джуртум къучагъын джая, халкъларын ийнакълай. Тапкъыршыуда уясы къая, туямса, Къарачай. Мен джырлайма джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Тау башлача мийикди сени адебинг, намысынг. Бу таулада туугъаным мени олду баш насыбым. Мен джырлайма джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Мен Биджиланы Магометни къызы Альбина, мен сизге «Зорлукъ джетген кюн» назмуну айтыргъа излейме. «Зорлукъ джетген кюн». Къарачай таулу, ала мийик таула, ёмюрлюк джашагъан джерибиз. Бу зорлукъгъа кетип барабыз, болгъандыла. Джалан джюкден келгенле, толу джюк келтиргенле, берекетни къатлайла, сахнагъа таукел атлайла. Сахнагъа Зеленчук районну чакъырабыз. Салам, багъалы къарачай-малкъар миллети. Мен Къарачай шахарда Махаметланы Кёккёзню джашы Солтан атлы бешинчи ачыкъларгъа излейме. Тил дегенинг адам джанны башха джандан сыйлы этген, тил дегенинг хар инсанны билим бериб алгъа элтген. Хар миллетни миллет этген ана тилни байлыгъыды. Мен ангылагъандан, дунияда адамгъа хайырлы болгъан не иги зат бар эсе да, ана бла байламлыды. Аны себебли джангы сёлеше тебреген сабий да биринчи сёзюн ана деген сёз бла башлайды. Поэтле биринчи назму тезгинлерин, композиторла, художникле биринчи чыгъармаларын анагъа атайдыла. Ана тил бла литература, ол да ана бла байламлыды. Тили болгъан бу дунияны патчахыды, тёрюндеди, болмагъаны баш баулуду, хайуанны кеминдеди. Аны себебли ана бла ана тилден багъалы зат джокъду бу дунияда. Ана тилин билген халкъны джашагъан джерин да, аны джырын да, тепсеуюн да биледи. Ана тилни хауасы бла солуйду, ана тил бла сагъыш этеди. Ана тилде къууанчын, къыйынлыгъын да ол тилде айтады. Джуртуна, атасына, анасына, эгечине, къарнашына сюймеклик сезимин да ол тилде билдиреди. Ана тилин сюйген джуртун да, миллетин да сюеди. Мен атам-анам, джууугъум, тенгим бу тилде сёлешгенлери ючюн мен ана тилими, къарачай тилими айырыб бек сюеме. Къарачай тили дерслерине да мен бек сюйюб барама. Бизни устазыбыз алай айтады: «Сиз къарачай тилни билсегиз, биринчи кесигизни билирсиз, экинчиси, дунияда кёб халкъны тилин ангыларыкъсыз. Эм кереклиси уа халкъыгъызны, аны юсю бла да уллу къралыгъызны сюериксиз. Ол себебден тилигизни сюйюгюз, тилигизни билигиз», — деб юретеди. Ол сёзлени чарпытмайын, тёлюлеге джетдиргенсе. Бюгюн бизге ана тил деб учунурча этдиргенсе. Къарачайда былай нарт сёз да бар: «Тилсиз миллет джокъ болур». Ма бусагъатда къарагъанны магъанасы неди деб сорсагъыз, мен сизге айтайым. Ма бу немеде не кёре эсегиз да, мен аны болгъанын джюрекден этеме. Назму окъугъанымы да, тепсегеними да, къайдам, джырлагъанымы да, къарачай къобузумда кесими къарачай халкъымы тартыуларын да сокъгъанымы, сюйгеними кёргюзтеме сизге. Бек сау болугъуз. Джангыдан. Джаланчюкден келгенле, толу джюк келтиргенле, берекетни къатлайла, сахнагъа таукел атлайла. Зеленчук районну чакъырабыз. Мен Хапчаланы Алинама, 10-чу классны сохтасы. Къарачайгъа джыр. Сёзлери Сюйюнчланы Азаматны, макъамы Хубийланы Хасанны. юйге башында. Сууукъ алтын башлар кибик, балагъады сууда мынгдан, джокъду сени айырырчыкъ ата джуртунгдан. Ол аязны джыракъ алып, излесенг да дунияда, Къарачайдан ариу къайда, изле да кёр джер башында. Къарачайдан ариу къайда, изле да кёр джер башында. Къарачай къой битик болсун, Къарачай ат джюрюк болсун, ол Къарачай сени сыйынг, тауларынг бла мийик болсун. Ол аязны джыракъ алып, излесенг да дунияда, Къарачайдан ариу къайда, изле да кёр джер башында. Къарачайдан ариу къайда, изле да кёр джер башында. Эркини джолу тюз, алтын бетли джёгек юз. Атламайды сёклеге, сахнагъа чыгъа Джёгетей. Сахнагъа Джёгетей районну окъуучуларын чакъырабыз. Къалай насыплы адамлабыз биз, сёлешир ючюн Аллах берген хазыр тилибиз. Алайды да, багъалы адамла, бюгюн сизге «Гюрюлдеуюк орта школну» сохталары назмуларын айтыргъа излейле, дагъыда да бир эртдеден келген адетибизни кёргюзтюрге излейдиле. Хакъланы Лейла «Атам бла тепсейме» деген аламат назмусун айтады. Мен тепсейме атам бла уллу тойда, кёк ингирде, кенг арбазда, джылы джайда. 80 джылны кёлтюрсе да ин башына, сукъланырчады аны аякъ алышына. Ол барады къанат керген тау къуш кибик. Къууаннгандан мени эки кёзюм джибип, иймегенди атам къолдан джашау сабын. Заман анга кийдирсе да къартлыкъ къабын, тюшюндюре джаннга къартлыкъ келмезине, шагъат бола джыр бла тепсеу ёлмезине. Кёрюне, къарт санларын ойнатады атам тойда. Быллай кюнде тууадыла джыр орайда. Кёрюнеди саулай дуния къууаннганча, тепмез таула бери къарап сукъланнганча, гоппан аякъ ышартханча эринлерин, созултханча адамланы ёмюрлерин. Тепсейди атам уллу тойда мени бла, унутханды къарт болгъанын кёллю бла. Мен тепсейме атам бла уллу тойда, кёк ингирде, кенг арбазда, джылы джайда. Гюрюлдеуюк орта школну тогъузунчу классыны сохтасы Къобанланы Айла, Мамчуланы Дина, «Къарачай». Кёзлерими шош тенгизи, Къарачай, джюрегими кюн турушу, Къарачай, халаллыгъы кюзгю болгъан Къарачай, джетген кюнде ёрге тургъан Къарачай, Шам Кавказны къадау ташы Къарачай, тарихинден нек къоркъалла, Къарачай? Минги тау бла бирге туугъан Къарачай, кёп таучуну кёре келген Къарачай, иги джора эте билген Къарачай, джюрегине кир къонмагъан Къарачай, киши джуртха джукъланмагъан Къарачай, игиликге джаратылгъан Къарачай, бир тутханын къаты тутхан Къарачай, хар сёзге тулу болгъан Къарачай, деу аланны тажал джаны Къарачай, джарсыуума кишен салгъан Къарачай, таугъа джууукъ тауча мийик Къарачай, сыйын джерге тюшюрмеген Къарачай, ат белинде къушча учхан Къарачай, атларына ат джетмеген Къарачай, тилек этип тангнга чыкъгъан Къарачай, Аман кюнде бел къатдыргъан Къарачай. Джюрегингде кири джокъду, Къарачай, эшиклеринг ачыкъдыла, Къарачай. Ариулугъунг дау болгъанды, Къарачай, халаллыгъынг джау болгъанды, Къарачай. Тау джуртундан хапар соргъан Къарачай, Кавказына кёп термилген Къарачай. Онгнганлагъа нёгер болгъун, Къарачай, муратынга дженгер болгъун, Къарачай. Ёзденланы Альберт, «Къарачай». Алан халкъны аслан кёллю баласы, тау намысны оюлмазлыкъ къаласы. Хар не тюрлю хазнадан да джеринг бай, акъыл сёзлю, тухум кёзлю Къарачай. Алма терек чакъгъан кюнде эшикде, джукълап тургъан балачыкъны бешикде, тылпыуунгдан тогъугъанча мен алай, солуучанма тау хауангы, Къарачай. Намыс болсун джюрек хантынг, Къарачай. Бирлик болсун ёмюр антынг, Къарачай. Бай тилинги, хур дининги сакъла, джай. Адам санынг 1000 къат ёссюн, Къарачай. Мен Гюрюлдеуюк орта школну бешинчи классны сохтасы Къобанланы Айнама. Багъалы жюри, бюгюн мен сизге Къарачайны бурундан келген адетлерини бирин кёргюзтюрге излейме. Ол адет сабийни бешикге бёлегенди. Сабийни бешикге бёлегенни магъанасы — сабийни къолу, саны тюз болур ючюн. Сабийни бешикге бёлегинчиге дери бешикни джастыгъын, тёшегин салып, сокъу салабыз. Джоргъанчыгъын джаябыз. Бу ыргъыны салабыз. Бу уа сыппады. Сыппа къойну ёшнелик сюегинден этедиле. Сыппаны салабыз. Биринчи бастырны джаябыз. Бу къолчугъунады. Экинчи бастыр къолларынады. Ючюнчю бастыр уа аякъларынады. Сабийни къолгъа тутуп, бешикге салабыз. Аякъларын байлайбыз. Къолларын байлайбыз. Тулучугъун джабып, саулай байлайбыз. Джоргъанчыгъы бла чырмайбыз. Бу тобукъ джастыкъды. Муну сабийни тобукъларына саладыла, сабий аякъларын чыгъармаз ючюн. Тобукъ джастыкъны салабыз. Бешик бау бла байлайбыз. Сабийни джукълатхан заманда сабийге беллау айтхандыла. Беллауну уа иги алгъыш сёзле бла айтхандыла. Беллау, беллау бёлейим, Уллучукъ болуб кёрейим, белляу-белляу бёлейим, насыблы болуб кёрейим, белляу-белляу бёлейим, къууанчларынгы кёрейим. Джашасын, джашнасын мени къарачай миллетим! Сау болугъуз, багъалы жюри, эс бёлюб къарагъаныгъызгъа. Бешинчи школну сохтасы Джанкёзлалы Лаура. Ана тилим, джан тилим, джашауда эшир билим. Ана тилим, бал тилим, мени джюрек кёркемим. Ана тилим, джан тилим, суумагъан оджагъым. Ана тилим, бал тилим, оюнланы джомагъым. Ана тилим, джан тилим, джолну тартхан джюгеним. Ана тилим, бал тилим, оюн сагъыш сюзгеним. Ана тилим, джан тилим, къыйынлыкъны арасы. Ана тилим, бал тилим, джашаууму арасы. Ана тилим, джан тилим, джандыргъанса сёзлерим. Ана тилим, бал тилим, учундура кюнлени. Ана тилим, джан тилим, мени накъут алмазым. Ана тилим, бал тилим, бир къызалан ызым. Ана тилим, джан тилим, мени накъут алмазым. Ана тилим, бал тилим, юзюлмез алан ызым. Ана тилим, джан тилим, мени накъут алмазым. Ана тилим, бал тилим, юзюлмез алан ызым. Сахнагъа къууат салалыкъ, былайгъа дженгил джетелле, къонакъбайлыкъ этелле. Сахнагъа Черкес шахарны окъуучуларын чакъырабыз. Бостанланы Ахмат, Ясмина эмда София видеоролик хазырлагъандыла. Устаз Темрезланы Зульфия. Уллу Россияны эм ариу джерлерини биринде, Къарачай-Черкес Республикада, ата-бабаларындан къалгъан джерлеринде тау миллетим къарачайым джашайды. Къарачай халкъны кёп ариу адетлери барды. Тау миллетим къачан да адетни-намысны тутханды, уллуну, гитчени эсгергенди, къонакъны сыйлагъанды, джууукълукъну, тенгликни джюрютгенди. Бурундан да къарачайлыла бир-бирине бийик бола, тийреле бла джашагъандыла. Хар тукъумну кесини тийреси болгъанды. Тукъумлагъа бек уллу магъана берилгенди. Хар тукъумну кесини атауулу болгъанды. Бюгюн мен сизге хапарын айтыргъа излеген Бостанланы тукъумларыды. Нек десегиз, мен аланы келинлериме. Бостанлары Къарачайда эм уллу тукъумланы бириди. Къарачай тамырлары Бостанланы Учкулан ёзенден чыгъады. Бюгюнлюкде биз къарачай адетдеча ата-ана бла джашайбыз. Джангыз джаш атасын, анасын къоюп кетген айыпды. Мен сабийлеге къартланы сыйларын кёрюп джашаргъа юретирге кюрешеме. Къартны сыйлагъан, атаны, ананы къачын кёрген къарачайны эм биринчи шартыды. Сабийле да анняларын, аттяларын бек сюелле, ашыгъып иймирни сакълайла, алларына къарайла. Эй, къалайсыз, бар балаларым? Ай, неде турасыз, бери чабыгъыз, бери кел. Ой, джашым, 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 джашым. Къойма. Эй, бу кичигимни кёремисиз мени? Къарачайда тойге юйню тамадасы олтурады, ашны тамада башлайды. Къарачайны тепсийден айланып къурумагъанды, эт хычын, гардош хычын биринчи ханты болгъанды. Ой, ариу къызым, ариу къызым, кёремисе, не ашарыкъ салсала биринчи. Акъыллы, акъыллы болачы. Сора къалайса сен? Ач болгъанмыса, къызчыгъым? Кес. Ач болгъанмысыз? Ашайыкъ сора. Балаларым, билемисиз сиз, бизни атабызны къаллай къарнашы болгъанды? Къазауатха кетип, къазауатда ауушханды Бостанланы Хасан, Орусбийни джашы, замансызлай ауушханды. Ол член Союза писателей болгъанды. Член Союза писателей Карачаево-Черкесии. Билемисиз, Ахмат, къаллай назмула, къаллай немеле джазып тургъанды ол? О, биз аны школда окъугъан. Тум къара къозучукъ керпесленип ойнайды. Ёзгелени къатында ханчыкъланы чайнайды. Эсге тюшсе анасы, май-май этип чакъыра. Бурма тюклю къозучукъ къалай ариу накъыра. Ой, ой, молодец, кёремисе? Къарт атасыны къарнашыны назмуларын неме этип турады. Билип турады. Видеону аягъында къонакъ сюйген Къарачайгъа, Бостанланы юйлерине къонакъгъа чакъырабыз. Шайын Гачияланы Софья. Окъуйду тёртюнчю классны сохтасы Эдиланы Керам. Устаз Байтокъланы Людмила. Таулу сёзюм, татлы сёзюм, Гачияланы Софья, джерни джюзюн, кёкню тюбюн танытхан, къур джуртума кюнню тёгюп джарытхан. Таулу сёзюм, татлы сёзюм, ана тил, балачыгъым, артым санга, терен бил, аны бла сен ангыларса, сезерсе шоркъаланы ушакъларын, тиллерин, Гемодагъа алтын керегешерсе, эшитирсе миллетинги кюйлерин, Акътамакъны макъамы бла барырса, аталаны ёзенлерин танырса, туудукълагъа хапар айта 100 джылдан, намыс джолда сен бюсюреу алырса. Къонакълагъа тепси сала тёрледе, нарт джырлагъа эшиу эте кёк Къобан. Алгъыш айта, насып теджей хар джерге, болуп турсун ана тилинг деу къалан. Ой, аферин, машалла. Сёзлери Сюйюнчланы Азаматны, макъамы Хубийланы Хасанны, «Къарачайгъа джыр», джырлайды Къоркъмазланы Керам, устаз Тебуланы Рахима. Салам алейкум, барлыкъ джамагъат. Салим. Кеси джазгъан назмуну 7-чи школну сохтасы Байчораланы Тамерлан окъуйду. Устаз Заузанланы Фатима. Мен эки миллетни джашыма. Ёхтем къарачай бла джигер дегеним. Алай а сайлап сюеме татлы ана тилими. Байчораланы Темирлан, «Туугъан элим». Туугъан элим, Тебердим, не элден да багъалыса. Сенден таза ариу джерни не излеп да табалмазса. Не къыш, не джай эримеген къарлы мийик тауларынг, ата-бабамы тамырыса, тауланы уясы Тебердим. Дарман маталлы ариу хауанг, туугъан элим Тебердим. Кип-кирсиз таза сууларынгы унуталмазма ёмюрюм. Къарачай джерими юлгю элисе, мени багъалы Тебердим. Къаяладан мийик болсунла намысынг бла адетинг. Чагъарланы Татсагъа аталгъан назмусун 6-чы школну сохтасы Ёзденланы Камилла окъуйду. Устаз Гачияланы Мариям. И были дни, наполненные болью, и были дни страшнее, чем война, когда спокойному и гордому народу пришёл указ покинуть их дома. И вмиг спустились тучи над горами, и паника проникла в их сердца. Они не понимали, что происходит. Их в спешке погружали в поезда. Как скот их загоняли по вагонам, не дав возможности с собой собрать еды. И старики, и женщины, и дети остались вовсе даже без воды. Какая длинная дорога предстоит, они на тот момент ещё не знали. Для многих это был последний путь. Они спокойно, молча умирали. Тех мёртвых, простынями обернув, солдаты прям с моста кидали. И несмотря на всю ту боль живых, они спокойно путь свой продолжали. Люди прятали тела, за спинами своими прикрывая. Они хотели их предать земле, и чтоб солдаты близких не отняли. Тяжёлый и трагичный был тот путь, но многие приехали живыми. И с этого момента началась другая жизнь в степных краях отныне. Они работали и день, и ночь, пытаясь быт привычный воссоздать, но боль ту дикую в сердцах своих никак не получалось им унять. Но они верили и терпеливо ждали, что рано или поздно час придёт. Сплотившись вместе воедино, на родину вернётся весь народ. Черкес шахарны 19-чу школуну сохталары «Бёрю бла киштик» деген Къуршаухалланы Исламны тамсилин хазырлагъандыла. Аманлыкъны къоймагъан, аша, ашдан тоймагъан. Чегетледе, тапхырда, кёлеккеде, салкъында, къуйрукъ ючюн къайырып, бёрюлеге джашайыкъ. Мал излесе джайылыб, тутайыкъ да ашайыкъ. Урлагъандан талмай, уллу, тумакъ айырмай, бир кечени къалмайыкъ, сыртха, къолгъа джайылмай. Итле алыб, тууайлаб, маралчыла чабдыла, мылтыкълагъа сойланыб, уруучуну табдыла. Къуйругъундан, къойнундан, къулагъындан, бойнундан джабышдыла, къабдыла, ёрге, энишге тартдыла. Хахай этиб, сермешиб, джагъалашыб, ёрлешиб, арты-аллы джулкъунду, кючден, бутдан къутулду. Къаты туруб талагъы, хыр-хыр этиб тамагъы, аузу, тили ачылыб, силегейи чачылыб, эрни-бурну къан болуб, тёрт санына тер уруб, бёрю кирди тийреге, бурнун урла юйлеге. Арбазлагъа кирирге адамладан къоркъа эди, тынчырагъын билирге ёрге, энишге джорта эди. Юй артында ойланыб, кёкге къараб эснеди. Кюн турушда сойланыб, бир киштикни эследи. Кёзлеринден тёнгериб, джыламукъла ташлады. Къуйругъундан чёгелеб, былай айтыб башлады: Киштик, джаным, акъыллым, меннге шкокла атылды. Мени сюрюб джетелле, саудан туллукъ этелле. Арбазлада, юйледе, сен джашагъан тийреде, намысына уялыб, кимди къонакъ къояллыкъ? Салам айт да, кир юйге, кийик уллу Алийге. Алийгеми? Алийге. Арбазымда парийге тууалатыб тутдурур, хатерими кёрмейин, мени саулай джутдурур. Кёб болмайын джууукъда, джауум кече сууукъда, бау ичине кирмейин, арбазында джатханым, къарангыда билмейин таначагъын къабханым. Шахым уллу чомакъгъа, барсанг алыр къонакъгъа. Ортабызда тил джюрюб, хатам джокъду, мен билиб. Ол айтыуда джети мал, аны меннге дерти бар. Бу сагъатда мычымай, башым къалды айыбха. Сен сал да бар, джунчумай, Батчаланы наибха. Наиб мени джаулайды, бир текечик даулайды. Джорт алай эсе алайгъа, алай, Панланы Шамайгъа. Шамайгъамы? Шамайгъа. Тас болгъанды бек эртде, бир бугъачыкъ джекде. Къайда болгъанын билмейди, мени аны ючюн сюймейди. Аманлыкъгъа юрениб, къарнынг джерге сюрелиб, сагъыш этсенг, къорар хаталадан тебесе. Сени юйюнге къарарыкъ киши джокъду, кёремисе? Кесинг сюрген сабанлыкъ сеннге азыкъ-аш болду. Кесинг этген аманлыкъ сеннге таякъ болду, таш болду. Киштик сёзюн бошаргъа, итле бла уучула хырылдашыб джетдиле. Ура кириб бёрюню саудан тулукъ этдиле. «Инарла». Джырлайды 16-чы школну сохтасы Бостанланы Лейля. Устаз Эркенланы Айшат. Азаматны «Мени миллетим» деген назмуну Тамбийланы Азамат бла Тамбийланы Даур кёргюзтедиле. Бешинчи школну сохталары. Устаз Джашельяны Назифа. Таууш чыгъарыгъыз. Къатыракъ. Тишина, в зале тишина. Ташлы, агъачлы, сууларын сыгъып, мийик къалала ишлеген. Мени миллетим аллай миллетди, кийик тарпаны ат этген, арпа бюртюкню, алтын нартюхню джигит нартлагъа хант этген. Мени миллетим аллай миллетди, тау табигъатны мюлк этген, кийик архардан къочхар къурагъан, кийик эчкини тинтиу этген. Мени миллетим аллай миллетди, тау мараладан акъ алгъан, гыппы бюртюкден джан дарман этген, анга шагъатды акъ айран. Мени миллетим аллай миллетди, барлакъ тарыдан тюй этген, къая ташладан къала ишлеген, сослан ташладан юй этген. Мени миллетим аллай миллетди, халал къыйынны токъ этген, ташны орнуна аш бла уруп, къанлы джауланы шокъ этген. Мени миллетим аллай миллетди, отлукъ ташлада от этген, темир тешледе къылыч къатдыргъан, къоргъашын тауда окъ этген. Мени миллетим аллай миллетди, джуртун джауладан къоруучу, хоншу миллет бла шохлукъ джюрютген, керек кюн билек болуучу. Ол Азияда азап заманда джерге бараза тартханды. Аны къолу бла сюрген бачха сабан сат чомарт чапханды. Мени миллетим узакъ джуртлада кёп къыйынлыкъ чекгенди. Топуракъ къумдан къум шекер ишлеп, мырдыны мамукъ этгенди. Тыш джаулагъа да, ич джаулагъа да онг бермеген ёмюрю. Къарачай миллет ёсюп барады, кесини сыйын келтирип. Бирликде тирилик, дегенди Къарча, къадама ташны салгъанлай. Къадау таш тебмез, артыкълыкъ джетмез. О, бирлеш, бирлик, Къарачай! Антына тёре, джуртуна ие, джамагъат джашар апчымай. Элле джангырып, шахарла орналып, алгъа атлайды Къарачай. Уллу Аллахдан тилек тилейим, унутулмасын тюз иннет. Насыплы болуп, джашнап джашасын Къарачай деген тау миллет. Машалла. Машалла. Машалла, устаз. Черкес шахарны орта школларыны сохталары. Бек сау болугъуз тынгылагъаныгъызгъа. Эсен кёрюшейик. Сау къалыгъыз. Ата джуртум Къарачай, тау тёпеледен къарай, ёхтемликни уясыса, ана тилни ачхычысыса. Сахнагъа миллетибизни аты бла айтылгъан Къарачай районну чакъырабыз. классыны сохтасы Загирланы Азамат. Болсун, мен Угъары-Мараны орта школну 11-чи классны сохтасы Бедраланы Амир. Мен ана тилими бек сюеме. Ол себепден бюгюн сизге туугъан, джашагъан элими, саулай дуниягъа айтылгъан джазыучу Мамчуланы Дина «Мара элиме» деген назмуну окъуйма. Арба къолдан былай ёрге атласанг, сейир джуртну эшиклерин ачарса, чынар джолдан эниш сюрем айлансанг, кюн турушда джашил ёзен табарса, сууукъ джелни джанын ала шымалда, кёкле къая къадамача сюелед, шаркъ табадан кёз къамата. Акъ къая эртден сайын кюнден салам джиберед, датым къая тютюнлейди, терлейди, марал джангуру себелеп тебирейди. Гербокъада къара дугъум битеди, Къызыллыда къызыл нан бишеди. Марджада уа кюн таякъла тууалла, ала индишден тубанланы къууалла. Ёзенледе къара суула къайнайла, чегетледе джурт балала ойнайла. Гитче ёзенден чакълап чыкъгъан къара суу къуш джаучукъ Къобан таба барады. Ариулукъдан къуру къалдым дегенча, танг алды Чолпанны да батады. Бу ёзенни джырып ётюп кетмейбиз. Джол джанында эсгертмеге кёз иймей, джюзле бла джан бергенле джигитле, къанлы джауну таула таба джибермей. Хызыр десем, тюшеди эсиме Кичи Батыр, Абдулла, Аскер, Халима. Тау джуртуму рахатлыгъы, тынчлыгъы энди ёсюп джетгенлеге аманат. Мара элим таулу къызгъа ушайды, тау намысын тас этмейин джашайды. Хар чёбюнгю, хар ташынгы билеме, сууукъ болсам, от алыргъа келеме. Назмугъа. Назму айтханнга, назмучугъа, машалла. Жюри. Мен Огъары Марада орта школну 8-чи классны сохтасы Чотчаланы Альзира. Бу видеоролик бла ана тилиме сюймеклигими кёргюзтюрге излейме. Мени хазырлагъан устазым Мамчуланы Раиса Назировна. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат! Бюгюн бизни бериуюбюз ана тилни юсюнден. Бериуюбюзню Мамчуланы Динаны назмусу бла башлайма. Ана тилим, тауларымы къадал таши, намысымы, насыбымы сыйлы башы. Ана тилим, джюрегими булбул джыры, миллетими нюр чырагъы, сыйы, сыры. Мени ана тилим къарачай тилди. Аны ариулугъуна ким да сукъланырча. Бек сюеме ана тилимде сёлеширге, джазаргъа, окъургъа. Джарыкъ джырча джюрегими къууандыра, шорпа сууча эшитилинеди къулагъыма. Хар миллетни кесини тилинден джылы, татлы, кирсиз джокъду. Таудан ургъан джылы аязча джылыта, джырыны, сёзюню магъанасы джюрегими къылчыкъларын къалтырата, кёлню минги тауча мийик этген ана тилиме джетген болурму? Энди сабийлеге да салайыкъ ана тилни юсюнден хапар. Сени атынг къалайды? Мени атым Заринады. Ненчанчы классха бараса? 8-чи классха. Не айтырынг келеди ана тилни юсюнден? Мен бек сюеме ана тилими. Назмула билемисе? Билеме. Бир айтчы меннге. Темиоланы Исмайылны «Келдик келиуге» деген назмусун бек сюеме. Къалай насыплы адамлабыз биз, сёлешир ючюн хазыр тилибиз. Бютеу аламда болгъан затланы бир да къалмай бар да буланы. Келген келиуге, келдик келиуге, сакълагъыз аны, индемей энин, къошулгъан къонакъ къоралгъан къайта, ол бизни халкъгъа ёкюнлюк этсин. Ай, аламат, бек ариу айтдынг. Ана тил миллетликни кёргюзтген эм биринчи шарт. Ол ананы сютю бла бериледи. Аны унутмай турур ючюн юйюнгде атанг, ананг бла, школда тенглеринг бла кесинги тилингде сёлеше турургъа керек. Артыкъ да бек школда ана тилни дерслерине толу джюрюген сабий ана тилин билмей къаллыкъ тюлдю. Динара да бир айтсын бизге бир назмучукъ. Мен бир назмуну бек сюеме, анысын Инсан Азамат жазгъанын айтайым. Ана тилим, татлы тилли къонгурау, къулагъымда татлы таууш этеди. Меннге ачыкъ бир алма этген ушакъ, узакъ, узун, кёп джоллагъа элтеди. Ана тилим, миллетими джулдузу, къарт да, джаш да джумушуна разы. А, ана тил, сен биринчи устазы, джюрегиме джазылгъан ауазы. Къалай аламат тилсиз айтды. Ана тили, дел къалам деб айтабыз биз. Тил дунияны тутуругъу. Ол бир-бирибизни ангыларгъа, бизни джашауубузну, билимибизни, эсибизни, ангыбызны ёсдюрюрге болушады. Тилсиз адам уллуну ёсерге, инсанча джашаргъа мадары джокъду. Тил адамны джашауунда эм керекли затды. Агъаччыгъа балта, уучугъа шкок, окъуучугъа китаб къалай керек эсе, адамгъа солургъа хауа, ичерге сууу, ашаргъа къант къалай керек эсе, халкъгъа тил алай керек. Барды, сени юйде къарт ананг барды. Къалай сёлешесиз? Мен анам бла къарачайча сёлешеме. Сюемисе ана тилинги? Хо, бек сюеме. Назмула билемисе? Билеме. Бир айтчы меннге. Айтайым. Ана тилим, джан тилим, тил байлыкъны анасы. Ана тилим, джан тилим, джашаууму анасы. Ана тилим, джан тилим, менден артыкъ къалмаз. Ана тилим, бал тилим, юзюлмез алан. Тил бир байлыгъы. Ол кёп ёмюрлени ичинде къуралгъанды. Тил халкъны бурундан бери къалай джашаб, насыб ючюн къалай кюрешиб келгенине толу шагъатлыкъ этген кюсдю. Алимле къой эсенг да, халкъны джаны тил болгъанын ким да ангылайды. Тил къуруду, халкъ да къуруду. Элина, сен да бир аз барчыкъ бир айт. Джарлы тилим, бай тилим, джулдуз тилим, ай тилим, Абылхай, Будиян тилим, къан тилим, намус тилим, къарт тилим, дуния тилим, къарачай тилим, ана тилим, тау тилим, таш тилим, къарачай тилим, ана тилим. Джер юсюнде джашау къуралгъандан бери джашайды тил. Хар адамны ана тили саугъагъа берилген ёмюрлюк хазнады. Бизни тилибиз уллу адамлыгъы болгъан закий тилди. Тынч эшитилген, тынч айтылгъан, джюрекге балча джагъылгъан тил. Накъут, налмаз бюртюкледен джыйылгъан ана тили. Алтындан, кюмюшден толгъан кюбюрден сыйлы, багъалы ана тили. Келигиз, бу иги джашдан да бир сорайыкъ ана тилни юсюнден. Сени атынг къалайды? Мени атым Рустамды. Къарачай тилни сюемисе? Хо, сюеме. Бир айтчы меннге сора бир назму. Айтайым. Тилими бакъытхан ана тил, тилими айнытхан ана тил, тилими джарытхан ана тил, халкъымы байрагъыса ана тил. Къалай аламат айтды. Бизни, джаш тёлюню, бойнубузда борчубузду ана тилибизни билирге. Кесини тилин билмеген миллетлигин аякъ тюбюне атханнга тенг болады. Ол адамны биринчиге кесини сыйын тюшюреди, адамлыгъын тас этеди. Джылан кесини къабындан джийиргенеди деген нарт сёз аллайла ючюн айтылады. Энди ана тилден устазыбыз Мамчуланы Раиса Назировнагъа сёз берейик. Сау бол, Альзира, сёз бергенинг ючюн. Мен школда ана тилни окъутханлы талай джыл болуп келеди. Ана тилни сакъларгъа керек. Ана тилни сакълар ючюн кёп зат керек тюлдю. Тилде сёлеширге керек. Биз тилибизде сёлешип турсакъ, тилибиз да сакъланныкъды, миллет да джашарыкъды. Тил къуруду, миллет да къуруду. Кесини тилин сюймеген бир инсан да болмаз. Мен да кесими тилими сюйгеними, багъалатханымы бу сёзле бла айтама. Тилими тартып алсала да, орнуна башха салсала да, сёлеширме ана тилимде. Джети кесек этселе да, хар кесегим бирер хариф болуп, къарачай сёзюню къурайыкъ сюйюп. Сау болугъуз, бек акъыллы сёзле айтдыгъыз. Бизни миллетибиз кёчгюнчюлюкде да этмеген тилин тас. Бизни къолубузда не зат бар? Джашнатайыкъ тилибизни, ойнатайыкъ кёлюбюзню. Тилибизни сакъларыкъла, миллетибизни атын айтдырырыкъла бизбиз. Бошму айтханды поэт? Сёзлерибиз джарыр ючюн кюнча, айча, сёзлерибиз джарар ючюн кюнча, айча, сёлешейик къарачайча. Муну бла бериулерибизни бошайбыз. Бериулени бардыргъан 6-чы классны сохтасы Чотчаланы Альзира. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы къарачай миллетим. Мен Огъары Учкуланны орта школну 11-чи классыны сохтасыма. Семенлени Исмайылны «Къайтхан кюн халкъыма» деген назмусун окъурукъма. 14 джылны джер тырнакълаб джашагъан, джыламукъ бла гырджынны тенг ашагъан, сарнайса сен, тау джуртунгу инатлай, джарлы халкъым, ой, джаралы Къарачай. Адамларынг Азияда къалдыла, джюреклеге кетмез ауруу салдыла. Къабырларынг къум тюзледе сынсызлай, уланларынг къазауатда ызсызлай. Ол джыллада джан бергенле къайтмазла, тауларына тансыкъ салам айтмазла. Махар суудан бауурланыб ичмезле, саула этген бу кюйлени эшитмезле. Ол джылланы къан ызлары кеберле, Аллах айтса, уланларынг джетерле. Сен джырларса, тауларынг да алгъынлай, джарлы халкъым, ой, джаралы Къарачай. Ёлгенинге джандет юйню багъышлай, сауларынгы джашау джолгъа алгъышлай. Мен айтханча, джыламугъунг джылтырай, ай торайда, ой, джаралы Къарачай. Ташкёпюр школну 5-чи классны сохтасы Къараланы Камила. Байрамкъулланы Халимат. «Къарачай таула». Туугъан Къарачай тауларым мени, тебретген сиз бешигими. Сабийлигимде ёсюб былайда, уллу болгъанды халкъны къойнунда. Къушхаланы бергенди халкъым, аулады меннге дунияны башын. Джанымча сюйген ёзенле, къолла, бергенсиз меннге эшиуле, джырла, бергенсиз сизден мен тилегенни, кючю-къарыуну, халал джюрекни. Игисе да меннге айта эселе, сен юретгенсе мени ингирге. Къонакъ ашыра биле эсем мен, адамгъа сый бер, сюй дегенсе сен. Къайры барсам да, халкъым, биргеме, джол болгъанды аны ючюннге. Сени блады джюрегим, ишим, сени блады ёмюрге да джан юлюшюм. Уллу къралда уллуса, халкъым, аны блады джашауунг, антынг. Таза хауа келеди. Къобан район сахнадан сизге хурмет береди. Сахнагъа Къобан район окъуучуларын чакъырабыз. Жай тилим, бай тилим, джулдуз тилим, ай тилим, науруз тилим, боташ тилим, океан тилим, кърал тилим, нарт тилим, джаш тилим, кюн тилим, гюл тилим, ана тилим, тау тилим. Къалай сюеме мен ана тилими. Хар адам кесини тилин сюерге борчлуду. Къайда болсанг да, ким бла болсанг да, ол сюйюу джюрегингде джашаргъа керекди. Ана тилинге уллу келин болсанг, сыйлы болуп, кюн сайын кёрюшсенг да. Мен бек сюеме ана тилими. Не ючюн десенг, мен ана тилимде джарсыууму, къууанчымы, бушууму билдиреме. Кёлюмю, оюмуму, сезимими айтама. Не ючюн десенг, мен ана тилимде атам, анам бла, хоншу-тийре бла, устазла бла, тенглерим бла сюйюп сёлешеме. Ана тилим мени дуниядан хапарлы этеди. Тёгерегимни тауларыбызны мийиклигин, шоркъа сууларыбызны ачыкъ тауушларын, джашагъан джерибизни джылыуун, анабызны джумушакъ къолларын, татлы ауазын эсгертедиле. Къысхача айтыргъа, дуния сейирлик бла байлайды мени. Мен бек сюйюп окъуйма ана тилимде хапарланы, назмуланы, таулукъланы, нарт сёзлени. Мени ана тилим миллетими болумун, кючюн, адебин, намысын, ёткюрлюгюн, джигитлигин кёргюзтеди. Миллетни тили ара багъанасыды. Ол багъананы къаллай бир заман сюеллиги юз-кёлю бла байламлыды. алай бек сюеме ана тилими. Кавказский орта школну 11-чи классны сохтасы Аджиланы Камила. Сюйюнчлени Азамат. «Анам». Баурумда 9 ай бла 9 кюн солуп турду джюрегинг бла джюрегим. Ма бюгюн да аузумда акъ сютюнг, балдан атлы, джандан татлы, ой, анам. Джамчы этип бизге къутас чачынгы, бизни ючюн чыммакъ этип башынгы, сен тынгылы ашамайын ашынгы, балдан атлы, джандан татлы, ой, анам. Билеклеринг беш бешикни кёлтюрдю, 100 аджалдан бизни сакълап ёсдюрдю, босагъангдан джашау джолгъа ётдюрдюнг. Балдан атлы, джандан татлы, ой, анам. Къол аязда ийне бла оймагъынг, сабан ызда къолдан тюшмей орагъынг, иш юсюнде берч болуп он бармагъынг. Балдан атлы, джандан татлы, ой, анам. Тюзде къалгъан атам тюше эсинге, урушда ёлген къарнашынг бла сёлеше. Джангыз къызынг сау кёрюнюп тюшюнгде. Балдан атлы, джандан татлы, ой, анам. Дунияда ненча миллет, ненча джан. Ах, анадан сыйлы болмаз бир инсан. Аурууунга мен излейим джан дарман. Балдан атлы, джандан татлы, ой, анам. Мен борчуму бир кесегин тёлейим. Илен табып, сеннге балхам илейим. Турна тутуп, сеннге къурман этейим. Балдан атлы, джандан татлы, ой, анам. Акъ урса да бюгюн мени чачыма, туугъан кюнден сени сюйген къызынгма. Къор болайым, анам, сени джанынга. Балдан атлы, джандан татлы, ой, анам. Кючюм джетмейди сени ёлюмсюз этерге. Болджал джетди айрылып кетерге. Аджал келди бизни сенсиз этерге. Балдан атлы, джандан татлы, ой, анам. Багъалы джамагъат, кюнде кюнюгюз да былай болсун. Бюгюн биз, Къобан районну сохталары, эски тау адетни мийиклигинде биринчи болургъа тыйыншлы адетни юсюнден айтыргъа сюебиз. Алайды да, эркинлик беригиз, башлайыкъ. Бир-бирин джояргъа чапханланы алларына атылсанг, аланы ёлюм къоркъуудан да бек тыйгъан, къардан толу чынгылдан терк чыкъгъан. О, джарлы, таулу анала къысхан джаулукъ, сен кёпюрсе хурметге, намысха. Таулу къызны сыйын кёрсенг, кюнюнг ашхы болсун десенг, къоркъма бетин джояды деп, ёрге къопмай къояды деп. Бу джорукъну былай тутхан халкъыбызны намысында тау адетни мийиклигиди. Эски джуртлада джашагъан ёткюр, ариу миллетибиз ата-бабаларыбыздан келген адебин, намысын не къыйын кюнде да атмайын, бюгюннге дери джетгенди. Биз да ашхы адетлерибизге юренейик, аланы къаты тутайыкъ. Тиширыуну намысы бурун таулада уллу болгъанды. Ол бютеу тукъумну, элни да намысыды. Эр кишиле къызланы къатында аман, хыны сёз айтмагъандыла, тюйюш ачылмагъанды. Кетип баргъан атлы тиширыулагъа тюбесе, атдан тюшюп, алай салам бергенди. Къама уруш эте тургъан джашланы арасына тиширыу джаулугъун атса, уруш-тюйюш тохтагъанды. Багъалы джамагъат, джаулукъ миллет магъанасы болгъан белгиди. Дертли къамаладан кючлю джаулукъ, мийик къалаладан кючлю джаулукъ, тюзлюк белгисилей къалгъан джаулукъ. Аналарыбыз къысыучу джаулукъ, сенден сыйлы зат билмеди таулу. Аналаны сютюне тенгди сыйынг, джерибизни бар намысын джыйып. Алайды, эс ийип сагъыш этсек, джаулукъ неди деп сорсакъ, джууап эшитирге боллукъбуз. Тиширыуну башына къысылгъан джаулукъ кёп тюрлю ариу адетлени кесине джыйып, аны адеплилигини белгиси болады. Алайды да, джаулукъ тиширыуну намысыды, таза иннетлигиди, татлы, огъурлу юйюрню белгисиди. Да кёпле сени атлап ёталмай, къанлы дертлерин да джетдиралмай къалдыла, къоркъмай къылыч аузунгда, барлыкъла шош, шош болуп аллынгда. Багъалы джамагъат, къайсы миллетни тиширыуу да джаулукъну къууанчха, саугъагъа бере турсунла. Энди бир заманда да къадар аналагъа къара джаулукъ къысдырмасын. Сабийлерине джылатмасын бир ананы да. Джарыкъ тюрсюн джаулукъла, къысарча онг болсун. Дуния башында гюлле, терекле да чагъып, сюйгенле да бир-бирлерин табып, мамыр джашауда джашарча уллу Аллах алай этсин. Миллетибиз къачан да башын ёрге кёлтюргенлей турсун. Намысы, насыбы тау кибик болсун. Адеп, намыс сакълансын. Гитче уллуну эсгере. Къууанч джыйылыулада биз тюбейик кёп кере. Сау болугъуз! Къарачайны Къобаны, джырлайды Знаменка гимназияны сохтасы Боташеваны Розалина. Ёзденлени Альбертни джыры. Эшитилмейди. Киши къарамайды, къарамайды алайда. Артурханланы Азамат. Микрофонну джуугъугъуз. Кърал адеблени Семенлени Назир. Таулу къызны сыйын кёрсенг, кюнюнг ашхы болсун десенг, къоркъма, бетин джууарды деб, ёрге къонмай къояды деб. Бу джорукъну былай тутхан халкъыбызны джигитлиги, таулу къызны намысында тау адетни мийиклиги. Къарачай, джашны акъыллы, таууушлу. Халкъы гитче болса да, аты уллу тауушлу. Джуртну кючлю джюреги. Ол джюзлеге чачылгъан, ташда тилде тыгъылгъан. Артурханланы Мухаммат. Туугъан джуртум. Туугъан джуртум Къарачай, ташлы, агъачлы, ауушлу. Халкъым гитче болса да, аты уллу, тауушлу, джуртну тюзде кёреме мен. Къум тюзлеге чачылгъан, ачдан, тертден къырылгъан, ёксюз, джашсыз халкъымы джакълар ючюн антымы эр кишича береме мен. Къыйынлыкъгъа тюшсем да, ачыу чайына бишсем да, келсе, келмесе да кючюмден, атмам атымы юсюнден. Ма, къарачайлыма мен. Къобан районну сохталары, сау болугъуз. Болгъан районланы, шахарланы да окъуучулары кеслерини чеберликлерин кёргюзтдюле. Бусагъат тёре тёречилик этерикди. Андан сора эм тыйыншлылагъа саугъала бериликди. Ары дери уа сыйлы къонакъланы чакъырабыз. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэтине Мамчуланы Динаны чакъырабыз. Хурметли джамагъат. Белгилисича, быйыл бизни халкъыбызны зор бла ёмюрлюк джашагъан Минги тауну этегинден Орта Азия бла Къазахстаннга кёчюргенли 80 джыл болады. Бизни анда Кавказны кюсейген адамларыбыз арадан 80 джыл ётгенден сора Къарачай ызына къайтып, Къарачай-Черкес Республикада къуралып, анда да къарачайлы тамада болуп, кесини тилине байрам этерикди деп, кимни акъылына келлик эди? Биз ол къууанчха джетгенбиз. Бюгюн былайда этилген ишге кертиси бла да къууанч дерге керекди. Къарачай-Алан халкъ джамагъат организация, миллетге ишлеген организация, быллай джыйылыуланы, быллай байрамланы биринчи кере этмейди. Ол байрамланы барысында да болуп келгенбиз. Алай а къууанып чертерге излегеним, джылдан джылгъа бизни сабийле, шахарда джашагъанла да ариудан ариу, игиден иги сёлешелле ана тилибизде. Ол бизге къууанчды. Тили болмагъан миллет дуниядан тас болады. Миллетни миллет этген баш шартды тили. Бизни тилибизде бюгюнлюкде джер джюзюнде, биягъында айтды Къарачай-Алан халкъны тамадаларыны бири Боташланы Сулейман хаджи, кёп, 28 кърал сёлешеди. Ол къраллада, ол республикалада джашагъан тюрк тилли миллетлени саны 360 миллиондан атлайды. Бизни адамларыбыз джерни къайсы джерине барсала да, ана тиллеринде кеслерини иннетлерин, сёзлерин ётдюрген этерикле. Аллай терен ёзекли тил бергенди бизге Аллаху Тагъала. Ол тилни сайыкъларгъа, айнытыргъа, ёсдюрюрге барыбызны да сыйлы борчубузду. Бюгюн былайда, кертиси бла да, ёсюп келген сабийлени ичлеринде фахмулула болгъанланы кёрдюк биз. Ол затха тебинеди, къууанады джюрегибиз. Бизни тамбла ёсюп джетип, эстафетаны бизден аллыкъ адамлагъа бюгюн биз къарадыкъ, бюгюн биз алагъа къууандыкъ. Аланы ёмюрлери джарыкъ болсун. Мындан ары ала ёмюр дунияда да бир сыныкълыкъ кёрмесинле. Халкъыбыз кёрген къыйынлыгъын унутуп, дунияда эм иги джашагъан, эм иги айныгъан халкъланы тизимлерине къошулсун. Миллионнга ат атагъан Къарачай, сау дуниягъа кюнча тийген Къарачай, таркъаймагъан тенгиз болсун къарыуунг, Минги тау бла бирге болсун джазыуунг. Келген джолун унутмагъан Къарачай, бир инсаннга дерт тутмагъан Къарачай, онгаллагъа нёгер болгъун Къарачай, муратынга джёнгер болгъун Къарачай. Багъалы устазла, багъалы сабийле, биз бюгюн сизни ишигизге багъа берликбиз. Аллах айтса, сиз анга разы болурсуз. Биз тюз ишлерге кюреширикбиз. Кёп джашагъыз. Миллетибизге къуллукъ этген болсун дунияда кёрюр къыйынлыгъыбыз. Бек къууандырдыгъыз. Бек разы этдигиз. Сау болугъуз. Бу сагъатда сахнагъа Къарачай алан халкъ бирлешиуюню советини тамадасы Боташланы Сюлейменни чакъырабыз. Багъалы устазла, багъалы сохтала, алагъа былай джан аурутуп келген къонакъла, барыгъызгъа да сау бол дейбиз, алтын ючюн бошалмагъанды джумушубуз. Сизге тилерим, ма бусагъатдан жюри хар биреригизге бирер неме берликди, сый берликди. Кетип къалмагъыз. Мындан алда былай зат этгенликде талай джаш, талай сабий кетип къалгъанды, ол алагъа джетген сыйны да сынамагъанлай. Ол себепден кетип къалмагъыз. Былайда бусагъатда кёлечикле саллыкъдыла. Къайдам, ма былайда кёрген этгеним, Чапаевский элни директору Ачемез мында эди, кетип къалды. Вот. Немеди, хар биреригизге бирер зат къурап турабыз, кетип къалмагъыз. Тилеп айтама, артда джунчугъан этерикбиз, сиз алай этип кетсегиз. Сау болугъуз. Биз джумушубузну этейик, ма былайда олтуруп тургъан бизни жюрибиз хар биреригизге бирер оценка саллыкъды да, анга бир эс бёлюрбюз, Аллах айтса. Бизде балланы санагъан заманчыкъда келигиз, киночукъгъа къарайыкъ. Когда будешь обнимать, жду. Не выспалась. Принцесса. Принцесса. Улыбаемся. 6 на 9. 6 на 9. Къарачайлыла къалапеледен бери Шимал Кавказны кюнбатыш джанында джашап келелле. Ала тургъан джерле Теберде, Доммай, Архыз, Махар, Минги тауну тийреси бютеу дуниягъа белгилиди. Ата-бабалары аланладыла. Аланланы къыраллыкълары болгъан 1395-чи, 1396-чы джылда Аслан къырылгъанды. Аслан къырылгъанды. Кими джесирликге тюшюп, шаркъгъа сюрюлгенди. Бир къауумлары уа тар ёзенлеге къачып бугъуннгандыла. Кими уа мийик ауушладан ётюп, къадарларын тау артлада тапхандыла. Бюгюн-бюгече да къарачайлыла бир-бирлерине алан деп айталла. Лев Толстой хайт деген заманда къарачайлыланы кертичиликлерин, джигитликлерин эмда бек сюйюмлю халкъ болгъанларын эслегенди. Ол шартларын чертип, дуниягъа белгили этгенди. Къарачай халкъны сыфатын къурай 19-чу ёмюрню уллу орус алими, ориенталисти, академик Генрих Юлиус Клапрот былай чертгенди: «Къарачайлыла Кавказда эм мийик культурасы болгъан халкъды. Халилерини джумушакълыкълары бла, огъурлулукълары бла да хоншуларын ала кёпге озалла деп, бир да арсар болмай айталлыкъма». Бу оюмну кертилигине шагъатлыкъ этгенча башха академикни, орус аскерни генералыны Иоганн Бларамбергни айтханы да былай болгъанды: «Барын да тергеп, сюзе келсек, къарачайлыла уллу цивилизациялары болгъан халкъланы санына къошуладыла. Ариу халилери бла, ашхы адетлери бла ала башхаланы кеслерине ушаргъа итиндиредиле». Къарачай-Эресей империягъа 1828-чи джыл ауузгерги октябрь айны 23-сюнде къошулгъанды. Ары дери 3 кюнню алгъа Хасаука уруш баргъанды. Бу сермешге хорлам орус аскерге келгенди. Анга башчылыкъ этген генерал Эммануэль болгъанды. Ёлгенле бла джаралыла бирге аны къоранчы 163 адам болгъанды. Ол а 30 000 санлы Баталпашаны корпусу бла орус аскер сермешгенинде къоранчладан къайда аслам къоранч эди. Эресейни империясыны аскер министрине Александр Чернышёвха Георгий Эммануэль Къарачайны къалай алгъаныны юсюнден 1928-чи джыл ауузгерги айны 30-унда рапорт джазгъанды. Анда былай айтылады: «Сизни джарыкълыгъыгъыз, Шимал Кавказны Фермопиллерин бизни алгъанлай иш бошалгъанлай, мындан ары Кавказда тынчлыкъ, рахатлыкъны хорланмазлыкъгъа санагъан халкъла энди мындан арысында алагъа да быллай кюн келлигине арсар болмазла». Къарачайлыла берген сёзлерине ие болгъандыла. Шамилни белгили келечилери Сафербей Зана бла Сулейман эфенди Къарачайны кеслери джанлы этип, Эресейге къаджау сыр элтиргенине бек кюрешген эселе да, салгъан къыйынлары уллу магъана тутмагъанды. Мюридизмни байрагъы бла келген Мухаммед Аминни огъуна келмегенди къолундан аланы антларындан тайдырыргъа. Къарачайланы асламы аны джанлы болмагъанды. Ол себепден болур эди белгили орус алимни Василий Сысоевни айтханы: «Орус патчахха бир кере ант этип, къарачайлыла ол антха кертичи болгъанлай къалалла». Ол кертичилик ючюндю Къарачайны бюгюннгю чеклери бла джерлери алагъа саугъа этилген. Ол да Хачирланы Хыйла Хыйса болгъанды. Ма андан сора башланнгандыла Къарачайны джеринде тинтиу ишле, джолла, къалала ишленнгенди. 19-чу ёмюрню экинчи джарымында Къарачайны тарихи башха джорукълагъа бойсунады. Кавказ уруш да бошалады, башха джангы ауушла ачылалла. Деменгили Эресейни къадары бла Къарачай бютюн байланады, ол огъай кесини къадарын аны бла бир этеди. Биринчи окъуу мекямла ишленелле, окъугъан, билим алгъан адамла да чыгъа башлайла. Къарачайлыланы айныу джоллары орус эмда Кавказ халкъла бла бирликде баргъандыла. Урушланы, революцияланы да отларына бирге кире, бир-бирине болуша, бирге чыгъа да келгендиле. Къарачай халкъны бай фольклору, кёлден чыгъармачылыгъы кёп тюрлю джашау бурунланы, эртде озуп кетген ишлени, къуру кесини джашауундан къой эсенг, хоншуда джашагъан халкъланы тарихлеринден огъуна сакълап, бюгюн кюннге дери джетдиргендиле. Уллу Хожну, Азнаурну джырларын алып къойсакъ огъуна, бир-бири бла байламла къалай кёп джерледе болургъа, кёп адамлагъа тюберге тюшеди. Эсимден кетмейди белгили черкес алим Калмыков бла Дагъыстанны Къарачай-Черкесни да сыйлы алими Секашевни къарачай халкъгъа джюрек разылыкълары. Аланы халкъларыны эртде унутулгъан, эслеринде къалмагъан шартларын кир къондурмай сакълаялгъаны ючюн. Ол а Къарачайны кенг да, сакъ да джюрегини, огъурлу эсини чексизлигин, теренлигин дагъыда бир кере чертеди. Ма бу тукъум затлалла халкъны магъанасын чыгъаргъан, аны мийик этген. Ол джырлада адамлыкъ, асыу, халал деген сёзле джокъдула. Алай а ала джырлагъа сингип, алада эрип, адамлыкъ бла, халаллыкъ бла, джандаулулукъ бла бирге атланалла ёмюрлюкге. Аны Аны себебли къалай иги ангылашынады белгили орус поэтни Николай Асеевни былай джазгъаны: «Къарачайлыланы ич намыслары мийикди. Оюмлу сабырлыкъ къайнайды алада. Ала аламат, бек къаты да адамлалла. Тау джайлыкълада сюрюулерин бурундан кюте келген, кёре да, сюзе да, тенглешдире да, эм башы уа багъалата да билген». Къарачайлыла бек иш кёллю халкъланы бириди. Ёмюрден бери ала малчылыкъ бла кюреше келгенле, эмда джетишимлери бла кеслерини атларын бютеу Эресей империягъа айтдыргъандыла. 19-чу ёмюрню ахырында, 20-чы ёмюрню аллында, сёз ючюн, тарихге кёре, хар къарачайлыгъа адам башындан эки ат, бешден артыкъ тууар мал, 30-дан атлап эчки бла къой джетише эди. Бу кёргюзюмле бютеу Эресейде огъуна бек мийикге саналгъанла. Хар бир эр киши башындан а 21 мал джетип болгъанды. Адам башындан аллай бир мал бир джерде да болмагъанды, Къарачай бла Малкъардан башха. Къарачай ат, къарачай къой, къарачай айран бютеу дуниягъа да белгилидиле. Кефир а, гыпы айран Эресей империяны халкъларына Къарачайны саугъасыды. Белгили алим Дьячков-Тарасов 1908-чи джылда